Maray na aga mga tugang oyapo an mga bareta ngunyan na Lunes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, plano para sa pinakaenot na Bicol Loco Festival gigibon digdi sa Albay. Pigpaplansyana kan ako Bicol asin kan Department of Tourism. Pinakahalangkaw na inflation rate para sa bulan ng Oktubre sa Bicol Region na irehistro sa probinsya kan Camarines Norte. Apat na aldaw na Albay Vet Training mananangon sa Swine Healthcare Management makakatabang sa pagpapauswag sa pig inventory. Oil spill contingency plan na ipaliwanag din Marhay kan Philippine Coast Guard Bicol sa saindang mga personahe sa rehiyon. Sa lado national, House panel nakatala na imbestigaran ang vape label na Flaba, posibleng maampang sa 728 milyon pesos na tax evasion. Maharlika Investment Fund, posibleng magpuuna bago matapos ang taon, sigon sa DBM. Bagong implementing rules and regulation in the distansya ang Maharlika Fund sa politika. DOH, binati ang mga bagong doktor kasunod ang pagluwas kan resulta kan 2023 Physician Licensure Examination. Sa ibang nasyon, presidente kan France nag-apilar sa Israel na punduhona ang panggagadaan sa mga kaakian asin kababaihan sa Gaza Strip. Sa baretang sports, Azcals nangapudan in suporta sa nagraraninindang laban ngunyan na semana. Detalyes kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa indukan. Plemix Forte. Plemix Forte available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Pigpaplansyana ang plano para sa pinakaenot na Bicol Loco Festival na gigibon digdi sa Albay na magdadaranin pag-uswag kan ekonomiya kan Kabikolan sa paagi kan turismo. Ang inisyatibong ini sa pangyanot ni Ako Bicol Partilis Representative Saldico asin sa pakikipagdabangan sa Department of Tourism Regional Office 5 kamautan kan Bicol Loco Festival na ipailing sa bilog na kinaban ang kakaibang gayon kan Kabicolan partikular na ang Mayon Volcano kasabay ang pagpapakusog kan ekonomiya kan lugar. Sigun kay ko, dakula ang benepisyo na makukuha sa pagparambong kan turismo bakos na para sa lokal kundi maging sa bilog na nasyon. Sa paagi kan Bicol Loco Festival, plano ni ko na ipamidbid sa bilog na kinaban bilang sarong premier tourist destination ang Albay arog kan Boracay asin koron sa Palawan. Sigun sa mga pag-aadal, ang kada sarong milyon na turista pwede magdara nin tulo hasta limang beses na paglangkaw sa numero nin mga trabaho para sa mga lokal na komunidad na ngaulugan na makidarini nin tulo sa good 5 milyones na trabaho. Nagko-coordinator na si DOT Region 5 Director Herbie Aguas sa DOT Region 3 o Central Luzon para darahon sa Albay ang hot air balloon hali sa Clark Air Base sa Pampanga. Ang hot air balloon tour ang magiging panginot na atraksyon kan Bicol Loco Festival sa paagi kan hot air balloon. May linki harani ang Bulkan Mayon asin iba-ibang tourist spot sa Albay arog kan Kagsawa Ruin, Sumlong Lake asin dakulpang iba. Apera sa hot air balloon Puntiryaman na magkaigwa ni Music Festival na tampok bagusan na ang mga local talents kundi maging ang international talents. Plano man na magkundukta ni Food Festival para may piling ang iba-ibang klase ni pagkakan na Bicolano. Planong gibuon ang 3-day festival na ini sa masunod na taon para siguradong magayon ang panahon. Pwede man na mag-side trip sa mga tourist spot ang mga turista asin bisitahon ang mga iba-ibang lugar kan Albay. Kung gusto nin adventure, yaon ang ATV ride asin zipline sa Black Lava sa Barangay Mabinit, Legazpi City. Pwede ba na bisitahon ang Huyup-Huyupan Cave sa Kutmon, Kamalig asin sa iba-ibang mga rock formation sa Laog kan Cueva. Ang mga gustong mag-relax asin mag-enjoy sa White Sand,
pwedeng mag-swimming sa Misibis Bay sa Isla Cagraray, Bacacay, Albay. Ang Banetang Ini, hatod sa Indukan. EO Executive Optical, Expert Eye Care, State-of-the-Art Facilities, with branches in SM City, Legazpi, Pacific Mall, Legazpi, Central Mall, Bulangi, and SM Sorsogon. EO, makakatabang na ma-improve ang pig production sa probinsya kan Albay, ang katatapos pasanan training manungod sa Swine Healthcare Management kan Albay Veterinary Office. Iniinatindiran kan mga hog raisers kung sa inparte ini kan agricultural extension programs kan Albay Veterinary Office sa irarom kan Provincial Agriculture and Fisheries Extension Services na pinondohan kan Department of Agriculture as in Agricultural Training Institute. Sigun kay Albay Provincial Veterinary Officer Dr. Pancho Melia, bako sa namanungod sa nutritional and feeding management, basic health and disease management, as in growth and performance monitoring, ang tinukar sa apat na aldaw na training, kundi ipighiras man sa Albay swine farmers and sa indang marketing and swine industry economics. Enot nang sinabi ni Melia na ang training and workshop na ini, mabenepisyo ni Marhay sa hog raisers sa pagsasabing daisa na ini mapalangkaw kandilensya, kundi makakatabang man sa namapauswag ang swine inventory sa probinsya pag-abot kan mga masunod na taon. Ang Banetang Ini, hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ang Camarones Norte ang may pinakalangkaw na inflation rate na narestro kan Oktubre kumpara sa natatarang 5 probinsya sa Kabikolan. Sigun din sa datos kan Philippine Statistics Authority Bicol kung sain ang nasabing probinsya nagkaiguanin sa 8.7% inflation rate kan nakaaging bulan. Mientras na ang Camarones Norte naman ang may pinakababang inflation rate na umabot sana nin 3.5%. Sinabi ni PSA Bicol Regional Director Engineer Cynthia Perdis na kung ikukumparar ang inflation kan Setyembre, 5 probinsya ang nagkaiguaning pagbaba sa inflation mantang saro sana ang anotaran na naglangkaw ang inflation. Naipaliwanag din Marhay kan Philippine Coast Guard Bicol sa saindang mga personahe sa rehiyon na manungod sa oil spill contingency plan sa paagi kan ikinundursir na seminar manungod digdi. Sigun kay PCG Commodore Jeffrey Caliado na idiskuter digdi ang tamang paagi, tangani tulos na makontrol asin malimitaran ang epekto en kaso magkaiguanin insidente nin oil spill. Sinabi ni Caliado, importante na mapagtibay ang kapasidad kan mga personahes kaini kung sain nakaangkla ini sa National Oil Spill Contingency Plan of 2019 o NOSCOP na nagtataon ng detalyadong giya asin instruksyon sa pagresponde sa oras na magkaiguanin insidente ng oil spill sa kadagatan na sakop kan Coast Guard District Bicol. Nakapalaman naman sa NOSCOP ang response strategies in kaso mangyari ang pagtagas din krudo sa katubigan. Sa pahayag man ka nag-atindir sa nasambitang pagtiripon, sinabi kaini na natauwanin pagkakataon ang sa indang sadiri na maging presko ang mga impormasyon asin nadugangan ang kaaramaan na kinakaipuhan sa pagmanihar kan insidente nin oil spill. Padago sa disperso kang grupong dumagsa asin sa grap na nakabase sa Santo Domingo, Albay na maprotiran ang kapalibutan. Kasuod ma, nagkaigwa ang grupo nin Coastal Clean Up sa sityo sa Huton kan Barangay Kalayukay, Santo Domingo, Albay. Naabutan kan mga environment advocates ang tambak nin basura sa gilid kan dagat asin waragas ang mga plastic bote asin ibapa. Sigun sa pamayo kang grupo na si Enzo Bande, may mga winaralat na basura ini kan mga nagtatarambay o nagbebisita sa lugar. Nangapod naman ang grupo sa publiko na kung mabisita sa dagat o sa baybayon para mag-excursion, bit-biton ang mga basura kani asin magtabang na mamantinir ang kalinigan sa kapalibutan. Ginibo kan Abuyog National High School sa probinsya kan Sorsogon ang pinakaenot kaini mobile photo
photo walk na inapod ng litratista sa eskwela. Sigon sa eskwelahan, sa ruining paagi, tangani mapagtibay ang talento kan mga estudyante. Katuyuhan man kan aktibidad na matauwanin pagkakataon ang mga estudyante na maging muklat sa mga realidad kan sosyedad sa paagi kan paglitrato kan ladawan nin oral daw na buhay sa komunidad. Dagdag pa, sa ruman ining paagi, tangani mas mapahararom asin mas masabutan ang presenteng sitwasyon kan mga ordinaryong pagkabuhay bako sana sa pag-aadal sa laog kan eskwelahan. Ang naunang bitang mobile photo walk sa ruman na orgulyo kan Abuyog National High School, lalo pa nayaon ang sa indang dedikasyon para sa mas mahiwas na edukasyon asin pag-inganyar sa mga estudyante na mas maging kritikal ang pagsabot tangani maging matrayumpo ini sa indang buhay. Tolong istoryante kan Central Bicol State University of Agriculture, pili Kamaranisur Campus ang naging kampiyon sa ginibong Young Farmers Challenge kan Department of Agriculture sa ipigpresentar na agribusiness venture ninda Francia Ninya Hupakal, Mark Felix Custodio asin Dominador Tali III na kuaninda ang 150 mil pesos na financial grant tanganing gamiton sa startup capital para sa sendang food products. Sigun sa Department of Agriculture, para sa fundo, makakaresibi pa ng Business Development Services ang tulong istoryante, sharing kan training, mentoring, market linkage, as in business networking, tanganing masiguro na maging matriumpo ang sendang agribusiness sa paagi kan Young Farmers Challenge program. Pinaabot man kan DA ang pag-umaw sa mga nanggaranang istoryante asin sa sendang mga coaches. Tinawan kay ninin apresasyon ang Sorsogon State University, Castilla Campus asin Camarines Norte State College sa pag-entra asin pag-ako kan Young Farmers Challenge. Nagkondusir nin site inspection ang mga project engineers kan Department of Transportation sa Daet Airport para sa planong pagbugtak nin extension sa runway tangani maakomodar ang mas darakulang eroplano. Sigun kay Camarines Norte Governor Dong Padilla, apwera sa planong madugtungan ang runway kan naunang bitang aeropuerto, makonstruhir man digdinin modernong terminal na mauyon sa makabagong disenyo. Dagdag pa kan gobernador, prioridad kan sa iyang administrasyon ang rehabilitasyon kan aeropuerto. Magigirumduman na sa enot ng inanunsyo ni Padilla na sa tabang kan nagkapirang senador asin DOTR, padagos ang sa indang espersos tangani matauwanin suspisyenteng pondo ang nasabing proyekto. Iyan ang primero gabdang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang ebolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey B. Dito sa Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 09998758121 or 09178538933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pag kompleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Abo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix 40 Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix 40 Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Ang power ng surf bars ang galing-galing! Power pula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Baret ang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar New Look na! May active!
clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Pa, nasuot ko tong behind the back habang nakakadena sa kotse. 60 million pesos ko, ha? Game. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ng Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app. Now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya. Plus sa panalo. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home Seatab. United Home Seatab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home Seatab. If symptoms persist, consult your doctor. Pasko na! Meal Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemix for Kids. Para sa ubo ng mga anak ko? Plemix for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemix for Kids. Ang batang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. New Blossoms Catering Services is in need of the following: front desk receptionist, qualifications, graduate of any four-year course, female, with good interpersonal and communication skills, with good work ethics and computer proficient, must be willing to render work on weekend or holiday duty, experience in customer service and ability to multitask is highly preferred, willing to be trained. They are also in need of service crew, kitchen helper, housekeeping, and driver. Qualifications: high school graduate, at least 20 years old and above, male or female, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. Interested applicant may send the resume through FB page at New Blossoms Catering or call at 0919-990-9338. Mga pare, Edibong Plaza po. Edibong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matukang ng mga panapo ko. Kaya sasayado ako. Enerton 1 kilo pa. Fresh? Isang kilo ng Enerton? Oo, awat kilo silyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panapo ko, maintenance pa lang, makaprikot na. Sa Thunderbird Enerton, laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift, at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3 Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa second floor, room 205, Hotel Rex Building, sa taas ng Ben's Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga First District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay, sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City, sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. First time magnamit ng Red Horse Dre. First time masiramon o rutruhon, grabe. First time enot mong namit, ikwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Ang Gin Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon.
na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng Jim's 3 plus 1 Coffee Mix with Ginseng at Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. DC Jimmy Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalyes kan Barreta sa Lado Nacional. Nakatala na imbestigaran kan House Ways and Means Committee ang e-cigarette label na Flava para sa posibleng tax evasion as in pangdadaya sa buwis na pigkakarakulong na kagatadad ni 728 milyon pesos ini matapos masakyada ang sendang bodega na may mga illegal na imported e-cigarettes na may label na Flava. Kan Oktubre 27, 2023, ginibo ang raid as in na-confiscar nasa 1.4 billion pesos na kantidad din e-cigarette. Siniguro ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, pamayokan House Ways and Means Committee, na lalong madaling o sa mas lalong madaling panahon, pupunan ang pagdangog mananungudigdi, sigun sa ekonomistang kongresista na sa sarong bodega pasana ini, asin na dakula ang kantidad na excise tax ang iniwasan na bayadan. Idinugang pa niya na naglalataw na salakman ang pagdeklarar kan label sa mga produkto kaini bilang free-based vape kaysa sa salt nicotine dahil sa pigbubuwisan ni masalangkaw na rate. Serarum kan Republic Act 11467 ang salt nicotine vape pigbubuwisan ni 52 pesos kada milliliter mantang ang free-based pigbubuwisan ni 60 pesos kada 10 milliliter. Sinabi ni Salceda na sa indan ang pag-iimbestigaran ang background kanasabing kumpanya as in kan sa indang produkto. Sa yung tanawang yung punto na pwede makonfirmar makumparar ang kaso kani sa kaso kan Mighty na kung mapatunayan na iguain ng tax liability as in an excise tax dapat bayadan na ipapairarom sa multa na 10 beses ang kada isa kantidad sa rarom kan section 263 kan tax code. Kumpiyansa ang Department of Budget and Management o DBM na makapagpuo na ang Maharlika Investment Fund o MIF bago matapos ang taon, matapos mailuwas ang Revised Implementing Rules and Regulations o IRR sa ipinaluwas na pahayag ni DBM Secretary Emena Pangandaman, inumaw kaini ang ipinahiling na suporta ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mailarga na ang operasyon kan MIF. Nagtutubod si Pangandaman na on track ang timeline kan gobyerno para makapagpuo na ang operasyon kan MIF sa kamauotan na mailarga ang mga pagbabago asin pag-uswag kan Pilipinas. Sinabi kan opisyal na nauugma siya sa bagong development dahil natatauan nin libertad ang Maharlika Investment Corporation o MIC na maipautob ang mandato asin makahanap din investment opportunities na bagay sa socio-economic development policies asin mga programa kan gobyerno. Bilang miyembro kan economic team kan gobyerno, sinabi ni Pangandaman na itataon niya ang bilog na suporta para sa marahay na implementasyon kan IRR kan MIF. Sinabi ni Pangandaman na tiwala asin kumpiyansa siya sa kakayahan kan mamanehar kan MIF para sa interes kan nasyon. Enot nang sinabi ni Presidente Marcos Jr. sa mga miyembro kan MIC na pigtatauan sindanin buwelo para sa pamamahala kan pondo asin dai makikiaram ang mga politiko para matrayumpo ang obheto kan MIF para sa nasyon. Idedistansya kan bagong implementing rules and regulation ang Maharlika Investment Corporation sa pakikiaram kan mga politiko.
Sigun kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, importante na mag-ibok ang MIC ang magkakanigoon na desisyon para mapunduhan ang mga importanteng proyektos na magdadaraling kausuwagan sa nasyon. Sa sinabi na maski pigtatauan kan IRR ang MIC nin discretionary power ang mga gigibong kani dapat nakalinya sa socio-economic development program kan nasyon. Nagtutubod si Romualdez na mas dakol na dayuan na kapitalista sa MIC kung aram ninda na dahini ma-influensyahan kan mga politiko. Ang MIC papakinabangan kan mga ordinaryong Pilipino dahil makreare ni nin malalaogan na trabaho, mas maray na serbisyo asin magayon na kalidad nin pamumuhay. Tiwala si Romualdez na magiging operational ang Maharlika Investment Fund bago matapos ang taon. Nagpahayag din kahaditan si House Deputy Minority Leader asin ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa bagong Implementing Rules and Regulations o IRR kan Maharlika Investment Fund o MIF. Igwang pagdududa si Castro sa ginibong pagbawa sa mga partikular na responsibilidad kan audit asin risk management communities asin ang pagbaba kan required na educational o professional experience para sa mga mapipiling opisyal kan Maharlika Investment Corp. o MIC. Tinawan nin doon ni Castro ang importansya na masiguro na kwalipikado ang magpapadalagan kan MIF asin ang pagsiguro na pwede mapanimbag ang mga inisa sa indang mga salang gigibuhon. Inumaw kan Department of Health ang mga bagong doktor sa nasyon kasunod kan pagluwas kan resulta kan October 2023 Physician Licensure Examination. Sa pahayag na ipinaluwas kan DOH, nakapalamandigdi ang pag-umaw kan ahensya sa pig-aapod kaining exceptional achievement kan mga bagong doktor. Sigun sa DOH, ini ang nagpapatunay kan sa indang dedikasyon asin proficiency sa medical field. Inagad man kan ahensya sa mga bagong doktor nagibuhon ang siyang trabaho bilang mga doktor asin manindugan sa pinakalangkaw na standards na pigsusunod sa lindong kan healthcare. Sigun sa DOH, kay puan magserbi ang mga ini bilang harige kan salud kan mga namamanwa ang Pilipino. Idinugang pamaninda na ang commitment kan mga bagong doktor magsisiguro sa makusog na healthcare system kan nasyon sa mga maabot na panahon. Pigdisignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Attorney Alexander Tantoco Lopez bilang bagong chairman kan Philippine Reclamation Authority o PRA. Base sa appointment paper na pinirmahan ni Presidente Marcos, na epektibo ang termino ni Lopez bilang miyembro kan Board of Directors o BOD kan PRA puon pa kan Hulyo 1, 2023 asin matatapos ini sa Hunyo 30, 2024. Sa separadong appointment letter na ipinadara sa PRA, asin may petsang Nobyembre 7, 2023, ipinahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa BOD na aprobado naman ni Presidente Marcos ang nominasyon ni Lopez bilang chairman kan ahensya. Kasabay kaini, sinugo man ang PRA na tauanin kopya kan dokumento si Lopez asin ipaisidigdi ang sa iyang nominasyon bilang pamayo kan ahensya sa laog ng 7 aldaw. Si Lopez, miyembro kan Partido Federal kan Pilipinas o PFP ni Presidente Marcos Jr. Barata Holly sa ibang nasyon. Nakikisumaro naman sa pangapudan in ceasefire sa Gaza Strip si French President Emmanuel Macron as ininagad sa world leaders na makisumaro sa sayang apelasyon. Sinabi niyang ang ceasefire sana ang solusyon para maprotiran ang mga sibilyan. Si Macron ang pinakabagong leader na nangapudan para sa ceasefire as in ipinahayag na daing justifikasyon ang pag-atake sa mga sibilyan sa tao ka nagpapadagos na ground operation kan Israel forces sa Gaza Strip na pigtataguan kan mga militanteng Hamas. Ipinahay kanina ang Israel ang magkakinabang inkaso magkaigwan ng ceasefire. Nangapodan si Macron sa Israel na punduhon ang panggagadan sa mga inosenteng aki asin kababaihan sa Gaza. Maski pigrespeto kan French President ang poder kan Israel na protiran ang sadire kaini, pigahagad kaining punduhon na kaini ang pambobomba sa Gaza Strip.
Barretang Sports, nangapodan ang Philippine ASCAL sa mga Pilipino na suportahan sinda sa saindang nagraraning laban ngunya na semana. Sa giraray na masabak ang men's football team na ASCALs sa Round 2 kan 2026 World Cup as in 2027 AFC Asian Cup Joint Qualifiers. Enot na makakalaban kan ASCALs ang Vietnam sa Nobyembre 16, mantang ang Indonesia sa Nobyembre 21. Ang nasabing mga laban parehong gigibuhon sa Rizal Memorial Stadium sa siyudad Nin, Manila. Magigiramdoman na kan nakaaging mga aldaw, ipinaluwas kan ASCALs ang 26 men na masabak sa nasabing torneo na pinapanginotan kan veteranong si Neil Etheridge. All the most details kan Barreta ang kamugtakan kan panahon. Nasa linya ang pag-asa. Para po sa Tuya Weather Forecast, ngunyan na aldaw ni Lunes, nakakaapekto ang shoreline sa Southern Luzon, samantalang Northeast Monsoon ang nakakaapekto man sa Northern Central Northern Central Luzon. Ang shoreline ay pinuyo ang boundary dan mainit na masa kanduros sa kaman kang nalipot na masa kanduros. Yung dahil sa shoreline, mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pagkuran na sinpagkilat pagkaguldola nilalauman man sa probinsya ng Camarones Norte. Samantala sa ibang parte man ng Kabikulan, nilalauman ang bahagyang mapanganoro ang sagot sa mapanganoro ng kalangitan. Yung ato man ang tiyansan ng mga pulupulong pagkuran o pagkikilat pagkaguldo. Maluya sagot sa moderatong doros, halit sa norteng sirangan ang mamamatean na may banayan sagot sa moderatong pag-alon sa kadagatan. Ang tinating agwat ng temperatura, ngunyan na maghapon, 24 hanggang 32 centigrade Celsius. Ang saldang masirang alas 5.43, ngunyan in aga, masunod pa dyan alas 5.16 din hapon. Alidiri sa Kresi Pagasa, Ariel Samudio. Iyan mga tugang ang detalyas kan mga barata ngunyan na Lunes. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardela, Angel Mostaza, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase, Ramer Tanay sa Lado Technical, Jerome Martinez sa IT, Seriman ang Pag-asa. Kami po ang nagatudkan, Barreta. Russell Cortez. Ako mapo si Edwin Taralta nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Masunod na ang hapot ni Mr. M. Ang DCGB Barreta alas 7 abangan giraray sa aga ang hapon masunod na